Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, kita mau upgrade ya. Upgrade SSD saja sebenarnya. Ini laptopnya Asus X452E. Oke, kita sama-sama cek saja ini apa saja yang bisa di-upgrade. Ini menggunakan prosesor AMD ya. Kalau prosesornya AMD itu sudah besar kemungkinan untuk prosesornya tidak bisa di-upgrade. Sedangkan untuk RAM nanti kita cek itu ada slot sisanya atau tidak, dan untuk harddisknya pasti bisa kita ganti SSD SATA saja ya. Jadi ini hanya di sini sebenarnya hanya baut 2 ini untuk upgrade RAM sama SSD nya. Dan ini ada untuk KD ya. Jadi mau dibuka DVD-nya. Jadi kita mau lihat juga nanti apakah akhirnya mau dibongkar habis ya, karena mau ganti KD. Sepertinya sih bongkar habis ini sepertinya. Kalau hanya harddisk saja sama RAM di sini saja cukup ya, tidak perlu bongkar semua. Tapi karena nanti mau masang KD juga di tempat DVD-nya, sedangkan DVD-nya ini posisinya di dalam, di sini tidak ada baut, kemungkinan nanti kita bongkar. Oke, kita buka dulu sebelumnya baterainya. Terlalu ke bawah. Oke, jadi baterai sudah dilepas. Sekarang kita tinggal buka ini dua baut. Tarik saja ke bawah ya. Oke, saya mau lihatkan dulu. Oke, jadi di ini hanya ada satu slot RAM. RAM-nya juga hanya 2 GB. RAM-nya hanya 2 GB. Jadi kalau mau upgrade RAM itu harus ganti ya. Jadi ini nanti dicopot, RAM-nya ini dicopot, ganti yang lebih besar. Pakai yang 8 atau yang 4 GB ya. Jadi ini untuk RAM-nya, ini hanya 2 GB ini. Nah, ini untuk harddisknya bisa langsung nanti kita ganti ke SSD SATA itu. Nanti kita ganti bisa. Nah, ini sedangkan saya mau nyabut ini DVD, otomatis ini saya akan bongkar semua ya. Nah, dan kalau untuk ngebongkar semua casingnya ini, maka yang perlu dibongkar lumayan bautnya ya. Baut harddisk ini ada 1, 2, 3. Kemudian ada baut di sela-sela seperti ini 4, 5, sin 1, 6, 7, 8, 9, 10 ya. Kurang lebih 10 baut lagi. Jadi kita mau bongkar dulu yang di bawah. Nanti kita bongkar yang di sini. Oke, kita bongkar dulu semua bautnya. Ini harddisknya nanti yang akan kita mau ganti pakai SSD. Kemudian ini baut di dalam sudah semua ya, tinggal baut yang di sini.
1 2 3 4. Ini keyboardnya juga error ya, tapi belum tahu nanti mau diganti atau tidak. Tapi yang jelas ini untuk harddisknya dulu. Oke, saya miringkan ya, takut patah atau retak nanti bagian engselnya, bahaya ya. Dapat engselnya susah, kita mau di mana ini bisa ganti casing nanti. Oke, ini sudah. Sekarang kita buka saja pakai pembuka casing, pakai cutter juga boleh. Pinggirnya sudah terbuka, sekarang kita buka ini. Oke, jadi di dalam sini ada fleksibelnya, hati-hati ketarik nih. Fleksibel keyboard, fleksibel touchpadnya panjang, fleksibel sampai ke dalam sini. Kemudian ini ada fleksibel power, tombol on off ya. Jadi kalau sebenarnya hanya mau ngambil apa, jadi ini tidak perlu kita buka ya. Jadi ini tidak akan saya buka, tapi saya akan langsung ambil DVD saja ya, pakai obengnya yang agak pendek. Ini diangkat saja, puter ya bautnya. Ini juga cukup bersih ya, jadi saya tidak perlu membersihkan. Tuh bautnya sudah saya lepas teman-teman ya. Jadi ini kondisinya itu fleksibelnya saya tidak lepas apapun ya. Jadi biar tidak ribet-ribet nanti, karena nanti biasanya ada yang sudah ngebongkar tidak tahunya touchpadnya tidak berfungsi. Jadi itu harus hati-hati. Jadi kalau tidak mau repot seperti ini saja caranya, tidak usah diangkut ini kalau hanya mau ambil ini ya. Beda cerita kalau mau cleaning laptop, ganti pasta, otomatis harus diganti ya. Harus dilepas semua, harus lepas semua. Jadi nanti di cleaning kita ganti pastanya. Oke, tadi bautnya sudah saya lepas, saya langsung tarik saja. Selesai, saya tarik. Oke, ini ya, saya kerjakan harddisknya ini dulu. Ini RAM-nya kecil ya, AMD E1. Dianya ini ada AMD E1 nya ada nih. RAM-nya hanya 2 GB. Tapi ini dipakai Windows 10. Otomatis orangnya ini harus harus upgrade ke SSD. Beliau pun maunya Windows 10 standar awalnya ya, cuman untuk update paling baru ini kan berat, jadi saya tidak kasih ya. Saya sarankan tetap pakai yang super light saja, kecuali nanti kalau mau tambah RAM lagi. Nah, kalau mau tambah RAM lagi mungkinlah saya bolehlah minimal dia 4 GB lah, nanti pakai Windows 10 yang standar. Itu pun agak berat ya, Windows 10 standar untuk update terbaru ini. Jadi nanti kita lihat saja ya, karena kan Superlight ini kan backgroundnya dia warnanya hitam seperti itu temanya.
Nah, jadi pelanggannya mau yang tema standar itu yang warnanya putih. Oke, SSD sudah dipasang, pasang hard disk dulu. Jangan lupa bautnya, baut untuk hard disk. Ini keyboardnya juga error sebenarnya, jadi nanti saya coba tawarkan saja lah untuk ganti keyboard, karena kalau mau install ulang saya masuk ke BIOSnya pun harus, belum tahu ya ini apakah harus pakai eksternal atau tidak, karena untuk F1 nya ini error nih. Tiap kita menyalakan Windows dia hanya muncul help tuh biasanya F1. Nanti ini juga mau diinstal ulang, tapi saya coba tawarkan dulu nanti ganti keyboard. Nih jangan lupa setelah dibaut hadisnya, ininya juga ya. Nah ini kan untuk pengaitnya ini, karena kenyataannya berapa kali saya dapat itu lupa mungkin masang ininya, jadi SSD diganti pakai KD juga, ininya lupa pasang sepertinya. Jadi pas ditarik apa namanya itu KD-nya itu dia langsung bisa tertarik saja, harusnya dia ada baut, harus nyangkut ini ya. Kencangkan dulu. Udah ya. Oke, sekarang ini bagian yang suka untuk DVD yang terkadang patah juga pengaitnya. Nah, seperti yang sudah saya informasikan, kalau pengaitnya ada patah nanti dikasih pakai lem tembak tuh. Wah, bener patah nih. Tuh, dan nyangkut di situ ya. Nah, nanti kita lem saja nih pakai lem tembak ya, lem apa namanya itu, glue gun. Nah, kalau tidak tuh pakai bawaan KD-nya saja, tidak masalah ya, bawaan KD-nya yang lurus, yang seperti ini. Nih, seperti ini. Ini kan yang bawaan aslinya udah retak juga ternyata. Tuh ada retakannya. KD-nya kan seperti ini. Oke, ini nanti bisa kita akalin. Pakai double tip juga bisa. Saya pasang dulu. Oh, cukup kuat ternyata, tidak goyang, tidak lepas. Mungkin tidak jadi saya kasih ya. Jadi kalau goyang-goyang mau lepas ya kita kasih nanti pakai di sini dipasangnya, atau diselipkan juga boleh. Pokoknya ini nanti yang ini nyatu sama bodi sini ya, jadi dia tidak goyang. Oke, kita langsung pasang lagi. Ini
Oke, mendarat dengan mulus SD-nya. Oke ya, jadi gunakan trik ini saja kalau hanya mau ngelepas ini. Jadi ini fleksibel, ada 3 nih. Touchpad, keyboard, sama tombol power tidak perlu dilepas. Jadi nanti kalau mau pasang-pasang biar kalau mau ngecek kalau kok tiba-tiba touchpadnya tidak berfungsi, ya biar tidak terjadi seperti itu ya. Jadi itu meminimalisir, kecuali ada tujuan lain, misalnya mau ganti keyboard atau mau cleaning, yaitu tadi fleksibelnya lepaskan semua. Oke, ini nanti belum saya rakit semua dulu ya, saya pasang dulu, kita cek bareng dulu. Andai kata dia sudah oke semua, nah nanti saya mau tadi menawarkan ganti keyboardnya ya. Jadi biar saya tidak bolak-balik buka tutup rakitnya. Oke, ini paling saya baut engselnya dulu kanan kiri ya, takut buka tutup ya. Resikonya terlalu kalau engsel ini. Kok dia tidak mau? Kok ada yang ganjel? Apa ngeganjel? Ntar kita center dulu di sebelah sini. Padahal oke saja. Nih, malah dia ada masalah tuh habis dibongkar. Tapi saya tuh ada lubang bautnya, ada sebenarnya, tapi tidak mau masuk bautnya. Oke lah, nanti saya bongkar lagi, kita cek yang di video dulu. Jadi engsel tidak jadi saya pasang ya teman-teman ya, tidak jadi saya pasang dulu. Jadi saya masang SSD nya ini sambil seperti ini ya, sambil kondisi miring ini. Nah, nanti ini juga belum saya tutup nanti. Tadi ya saya masih mau menawarkan untuk ganti keyboard. Oke. Jadi ini SSD-nya sudah terpasang. Harddisk masih ada di sini. RAM masih sama. Ini RAM juga nanti coba ditawarkan lah. Nah, nanti kalau dia oke semua, nanti kan saya harus bongkar habis. Saya cek lagi ya ininya, engselnya. Tuh, ini yang tidak kita apa-apakan saja bisa seperti ini nih. Nanti kalau sudah habis bongkar keyboard dan lain-lain, semoga aman-aman saja. Oke, sekarang kita mau cek dulu
masuk tidak SSD sama harddisknya di BIOSnya. Ntar saya carikan casnya dulu nih. Oke lah, bismillahirrahmanirrahim. Tekan F2 masuk ke BIOS. Oke, alhamdulillah udah masuk ke BIOS. Kita cek. Oke, teman-teman. Kita baca dulu speknya ya. Prosesornya AMD E1 2500, speednya 1,4, RAM-nya tadi saya salah baca ini RAM-nya 4 GB. Mungkin saya salah baca tadi ya. Nanti saya coba lihat lagi di labelnya tadi 2 atau 4 tadi saya salah baca sepertinya. Saya lebih percaya di BIOS-nya ya, dibanding di labelnya. Ini RAM-nya 4 GB ternyata. Jadi kalau upgrade bisa jadi ke 8 ya, 8 GB arti. Oke, ini prosesor, ini apa namanya RAM-nya. Untuk SSD-nya kita ceknya di boot ini sepertinya. Oke. Di boot ini sudah ada Ramos ini ya, punya saya tadi. SSD-nya sudah masuk. Ini SSD-nya sudah masuk, kemudian DVD-nya harddisk lama di mana ya? Di sini dia tidak terbaca ya. Kalau kita colok flash disk biasanya itu kita colok dianya itu terbaca. Oke, ini sajalah untuk ngetesnya apakah dianya masih terbaca atau tidak harddisk yang saya pasang tadi. Karena sini kan tidak ada nih tulisannya, tapi saya yakin terbaca ya karena masih ada Windows Boot Manager-nya, di mana di harddisk saya itu masih ada Windows-nya. Nih, ini ada. Jadi maaf, jadi saya tidak perlu bongkar. Jadi di save and exit ini ada terbaca ya, semoga kelihatan. Ini Windows Boot Manager-nya WDC ya, merek harddisknya tadi 500 GB ya, ini 500 GB. SSD-nya ini ada ya, Ramos ini. Oke teman-teman, jadi untuk upgrade SSD-nya sama masang KD ini sudah selesai. Jadi nanti akan dilanjutkan dulu dengan install ulang. Tapi saya sebelum install ulang, saya selesaikan dulu hardware-nya. Nah, saya tanya dulu keyboardnya, habis keyboardnya gimana nanti. Kemudian masalah engsel tadi, engsel sebelah mana? Tadi sebelah sini atau sebelah sini itu yang bawahnya tidak bisa juga nanti diselesaikan dulu. Kalau sudah selesai semua, nanti baru kita install ulang. Oke teman-teman, ini saja ya, karena sudah berhasil untuk update SSD-nya. Ini harddisknya juga sudah terbaca. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.